Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál, akompaña husi membru deputadu sira, hala'o vizita dahuluk ba Komandu Jerál PNTL. Kuarta-feira, loron 2 fulan Agostu tinan ne'e, Prezidente Komisaun B, Deputadu Domingos Augusto Decker, hala'o vizita ba Komandu Jerál PNTL Caicoli. Komisaun B, ne'ebé trata asuntu seguransa no defeza, iha planu asaun anuál, define programa fiskalizasaun hanesan lejizlativa foun, nune'e sira presiza hala'o vizita ba instituisaun ne'ebé tutela iha Parlamentu Nasionál, Komisaun B inklui PNTL. Vizita ida-ne'e ho intensaun atu halo aprosimasaun ba malu, hodi koñese malu, no aproveita rona informasaun ruma kona-ba progresu servisu PNTL nian ne'ebé durante ne'e hala'o. Audiénsia ida ohin loron ninian ne'e bazeia ba ami-nia planu de asaun anuál. Komisaun B ninia planu de asaun anuál ne'ebé define ami-nia programa ida maka fiskalizasaun, i ida maka vizita de kortezia. Molok ami hakat ba planu de fiskalizasaun. Hanesan lejizlatura foun, ami presiza halo vizita kortezia ida ba instituisoens sira ne'ebé maka tutela iha Komisaun B Parlamentu Nasionál, inklui PNTL, Komandu Jerál PNTL. Objetivu atu aprosima malu para koñese malu. Primeiru. Segundu, aproveita mós vizita kortezia ne'e bele rona informasaun. Atu bele hetan informasaun kona-ba progresu servisu PNTL nian durante ne'e. I no mós dezafiu sira ne'ebé maka durante ne'e Komandu PNTL enfrenta iha sira-nia servisu. I ikus liu maka ami mós hakarak rona Komandu PNTL ninia planu ba futuru, atu bele, planu ne'ebé di'ak, hodi bele ultrapasa difikuldades ka dezafiu sira ne'ebé maka satan netik hela servisu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.